Ағинәйҙәр һүҙе, аҡылдың үҙе, тиҙәр беҙҙең халыҡта. Эйе, матур итеп олоғайған кешенең һүҙе дауа, көр күңеле ҡояш йылмайыу һымаҡ. Иңенә шәл яулығын һалып ебәрһә, сымры донъяһы тағы ла матурайып киткәндәй. Бисмиллалы ҡулдарын күтәреп, доға ҡылһа, сәғәҙәтебеҙ ер йөҙөндә яҡшылыҡ арта. Илмира Сараеваның донъяһы ла шундай нурлы, доғалы һәм гүзәл. Сөнки бында дингә, Аллаһҡа, уның Рәсүленә тәрән һөйөү йәшәй. Ауырлыҡты иңендә күп татыған апай. 2 балаһы менән йәшләй генә тол ҡала. Йылдар үткәс 20 йәшлек улын юғалта. Ҡайғы хәсрәтен оло сабырлыҡ менән күтәрә ул. Илмира Әхмәт ҡыҙы Юлдабай мәктәбендә оҙаҡ йылдар немец һәм инглиз телдәренән уҡыта. Бәлки, ошо һәләте өсөндөр дә хаҡлы ялға сығып, намаҙға баҫҡас, ғәрәп хәрефтәрен бик тиҙ һәм еңел өйрәнә ул. Раббыға мең шөкөр, зиһене уяу, хәтере яҡшы, күңеле йомарт уның. Тәжүитте өйрәнеп алғас та Илмира апай тағы мөғәлимә була. Был юлы әхирәттәре, ауылдаштары өсөн. Һәм Юлдыбай китапханаһында курс асып ебәрә. Үҙе яғымлы булғас, һүҙе үтә апайҙың. Ауылда яңы мәсет һалып сығыу башланғысында иң ҙур әүҙемле күрһәткәндәр сафында була. Изге ғәмәлдә ихлас ҡатнаша, ҡулдан килгәнсе ҡулғамыт итә. Изгелек эшләү беҙҙән, әжере Аллаһтан, тигәндәре бик тә раҫ. Әхирәт өсөн тырышлыҡ күрһәтеп йөрөгән ерендә Илмира апай көтөлмәгән матур асыштарға юлыға. Шул тау башында йәшәйбеҙ бит инде. Анда апайым килгән ине. Минең апайым бар. Ине ул ваҡытта бер иптәш ҡоҙағыйы килеп ултырҙы, ҡоҙағый булды. Диванда ултыралар, тау башына ҡарап ултыралар инде. Теге ҡоҙағый әйтте: «Күҙ алдымдан бер аҡ яулыҡлы оҙон ҡатын, башҡортса килгән ҡатын үтеп китәсе», ти. Шунан мин нимә тиң ҡоҙағый тип, теге яҡтан кухнянан сыҡһам, был яҡта 3 ҡыҙ күренә, башҡортса килгән аҡ яулыҡлылар, ти. Әйтәм: «Атаҡ», мин аптырашҡа ҡалдым. Шунан ярай ул хәл булды ла, үтеп китте. Оҙаҡламай минең һеңлем килде, Польшадағы Илса һеңлем килде ла. Шулай хәл буламы ул, кешеләр шулай күҙенә күрендесе. Да это покойника молитву просит, тине. Шунан аптырап ҡалдым, әйтем: «Бында тауда зыяраттар бар тиеләр ине». Анда бар ул. Теге һуғыш ваҡытында, һаҡмар ташҡан ваҡытта, ҡаҙырға көстә булмаған кешеләр, ирҙә өйҙә булған саҡта тауға яҡынға сығарғанда күмкәннәр. Бер апай әйтә торғаны, бәләкәс кенә ҡыҙымды апсығып, сана менән һөйрәп кенә күмдем. Аслыҡтан, һуғыштан үлгәндәр бит инде ул ваҡытта. Яҡын ғына, ул ваҡытта ул яҡта өйҙәр юҡ ине бит. Анда ҡәҙимге урман ине, еләккә йөрөп торғайны бала саҡта. Аҙаҡтан үҫеш яғында игенлек булды. Ошо хәлдән һуң күп тә үтмәй Илмира Әхмәт ҡыҙы янына диндар дуҫтары килә. Уларҙың иғтибарын күршеһенең картуф баҡсаһы янындағы ҙур таш йәлеп итә. Уға яҡынайғас, апайҙың танышы ҡапыл аяттар уҡып алып китә. Баяғы ташҡа яҡынлыҡ та булмай, һипһенеп тора. Көс киләгән ниҙәр, баш әйләнеп китте прямо. Он лекарым был, сильный человек был, люди лечил, тине. Саҡ ҡаттыҡ. Баяғы яҡынлыҡ булмай, ысынлап баш әйләнә уже. Шул беленеп тора бит әле. Хәҙер мәйтәм, дәлшәрәк китәйек әле, анда урындар күп ул, тине бит инде. Бара бергәс, эре аҡташтар өйлөгән ерҙә. Здесь 3 девочки лежат, тинеләр, сразу өлдөрбәйҙәр. Здесь 3 девочки лежат, тине, тағын уҡып алып китте, геүләп уҡып алып китте. Доға ҡылдыҡта дәлше атланыҡ. Тау буйлап китеп барабыҙ, беҙҙең артына киттек инде. Анда бер бәләкәс кенә тау бар, аның өҫтөндә аҡ ҡайын үҫеп ултыра. Шунан ул ҡайын төбөнә бер бабай килеп намаҙ уҡып китә торғаны. Ул ауылдың бер ҡоҙаһы була инде. Ул мәрхүм инде Игебаев Нуретдин ағай. Йәш саҡта ГЭС төтөшкә килгән. Шул әйтә торғайның. Шул ГЭСта эшләгән ваҡытта бер Ғәйшә тигән апай беҙҙең ауылдан ошо тауға менәм дә ултырам. Шунда минең барғым килә тора. Барып ултырам, эргәмә бер аҡ шәүлә килеп ултыра, тип һөйләгән инде. Һөйләшен һөйләшмәй, бер-берҙе аңлай торғайныҡ тип әйткән. Нуретдин, бер ваҡыт ҙурайырһың, ошо яҡта килһәң, ошонда килеп намаҙ уҡып йөрөрһөң әле бәлки, тип әйткән. Мына бит ниндәй алдағы күрәҙәселек һымаҡ булған хәлдәр. Шунан улаға бит инде әүлиә булды. Ул да бер изге кешеләр тип алып бардым баяғы тауға. Тағы ла матур итеп уҡып алып китте. Был Ирекәй, Исмаил исеме. Матур итеп ҡысҡырып уҡый, инде уҡый. Көлөп бергәндә иҫке зыярат бар бит ауылда. Туҡта, ошонда ла изге партияләренә ысын булдырыр микән тип уйлап киләм дә, туҡтаныҡ шунда.
Шунан теге тагыла кыскырып укып алып кетте матур итеп. Өләтеп укый, урамда кешеләр аптырап карап тыңлап торалар. Банда святых 3 человека ди. 3 кеше ди. Бер ахун булган дигән ишеткән ник алсакта ахун ята икән дип Дил Мөхәммәдовларның токымы булган дип ишеткән ик. Ахун зур кеше була ул. Дини кеше була. Үҙеңдән башҡаны әүлиә тип бел дигән боронғолар. Эйе, Аллаһтың һөйөклө ҡолдары, әүлиә заттар беҙгә бик яҡында, күршелә генә йәшәүе, ғаиләбеҙҙә лә булыуы ихтимал. Әле арабыҙҙа икеләнеүселәр ҡәберстанда ятҡан һәр береһе янынан доға ҡылып үт дигәнде. Юлдыбай яғын әүлиәләр төйәге икәнде ҡабул итмәүселәр ҙә бар, ти хаҡлы ялдағы уҡытыусы. Шул изгеләргә тейешле хөрмәт күрһәтмәүҙән дә бәлә сығып тора тиҙәр бит. Әүлиәләрҙең ятҡан ерҙәре асыҡланыу менән Илмир Әхмәт ҡыҙы уларҙың яҡты рухына бағышлап ҡорбан сала. Элегерәк бер газетала Башҡортостанмен йәшлектә булдымы, Өфөлә, киске Өфөлә булдымы, бер ҙур материал булды. Бер ауылда 21-нче йылда күп итеп бер соҡорға ерләгәндәрен. Унда ерҙәр күп ине, ауылда ла беҙҙең юлда бала шулайҙыр. Шулай итеп һөйләй торғандар. Шул ауылда күп кешеләрҙе бер соҡорға ерләгәннәр бит. Ул ваҡытта ҡайҙа көс һәргемдә ерләп торорға. Шунан ауылдарына беҙгә һымаҡ аламалыҡ, әшәкелек киткән, ауырлыҡ килгән, ныҡ насар йәшәй башлағас халыҡ бер үтеп барған кеше әйткән. Һеҙ бит шуларҙы иҫкә алмайһығыҙ бөтөнләй. Аларҙы һеҙ аят уҡытып, ҡорбан салып, иҫкә алырға кәртәләп ҡуйығыҙ исмам зыяратларын тип әйтеп киткән. Беҙҙең урамда ла бит шундай хәлдәр күп булды. Өй һайын бәлә-ҡаза булды. Мына минең өйөмдән икәү сығып китте. Күршеләремдән малайҙар, балалар үлде. Ирҙәр инвалид булып ҡалды. Хәмдиә мәрхүм булды бит китте. Мына беҙҙең урамда даже хатта инвалидлар урамы дип тә йөрөтә башландар бит заман. Нисә генә өйҙә өй һайын бер бәлә-ҡаза булды. Мына әгәр дә беҙ шул хәлде белеп, алдараҡ белеп, ошоларҙы эшләп ҡуйһаҡ, бәлки улай ҙа булмаҫ ине. Аны кем белә? Бер ололар ҙа өндәшмәгән исмаһам. Ул яҡҡа өй һалмағыҙ дип тә әйтеүсе булмаған. Бәлки зыярат өҫтөндә ултыралыр ҡайберәүләрҙең, кем белә инде. Мына шулай хәл булғас, мин шулай итеп уйлайым ди үҙемсә. Бәлки дөрөҫ тә түгелдер. Ҡорбан салдыҡ та алдан баяғы тау эргәһенә алып бардым, Йомалаға ололарҙы, 5 тауға алып бардым да, матур итеп шунда аят уҡынылар, матур итеп ултырҙылар. Унда апайҙар мәрхүм булып та бөттөләр инде. Бер әллә дөрөҫ була, әллә юҡ дип, исмаһам туҡта фатаға төшөрәйем дип, фата төшөргән булдым, телефонда яңына инде. Уны сразу ала ла белмәйем, күрһәтә лә белмәйем. Ярар, йылдар үтте. Баяғы ҡорбанды ашаттыҡ, матур итеп һөйләнеләр, бөтәһе риза булды. Шунан хәҙер мәсет эшләп китте. Шул ергә Нуретдин ағай мәрхүм әйтте. Ҡарындаш, син шул ерҙе кәртәләтеп ҡуй, сауабы ҙур булыр тине. Кәртәләрлек түгел ул, ҙур ҡаҡ ташлыҡ, анда бер нисә ише ҡәберлек бар, үҙе ҙур урын. Исмаһам шуның билдәләп ҡуйып, таҡта таш ҡуяйым тип, памятник ҡуяйым тип, мына хәҙер әҙер ул памятник булды 11 йыл элек. Унан һуң беҙҙең күршеләрҙең тормошлары һәйбәтләнде, әлхәмдулиллаһ шөкөр, барыбыҙҙың да тормошлары һәйбәтләнде. Аслын әйткәндә, мына сағыштырып ҡарайым да, әлхәмдулиллаһ, Аллаға шөкөр. Барыбер һиҙелә ана шул. Халыҡ тарҡау булһа ла, хәҙер ойошто, әлхәмдулиллаһ шөкөр. Көслө муллалар килә, Аллаға шөкөр. Йәштәр ҙә аңланы, балалар да һәйбәт итеп аңлай киләләр. Хатын-ҡыҙҙар ихлас йөрөйҙәр, Аллаға шөкөр, ярҙам итәләр. Сәғәҙәт бәхет дигән һүҙ икән. Ысынлап та, иң ауыр тормош һынауҙарына ла бирешмәйсә, Илмира Сараева кеүек нурлы ҡарашлы, зирәк аҡыллы, һәр кем өсөн хөрмәтле ағинәй булыу ул бәхет түгелме ни? Һис шикһеҙ, далан, ҡот, ырыҫ ул.